Tangguk wani. Ambesad cake na lang ang alam numero nakatamtak si Beta ni halin ni. Asa azo cake is niyan. Ha, karani sa pele. Asa zo vikistin? Halo. Azo manao azafady numero ty ato baka tsisy Zama agnarana. lang numero tamtak si Beta ni. Oh, Ang ano si zin? Reng fe. Eto kamarady, tsy de regny fa chômage ty baka niao, tsy de misy vola loatra. Kay karakory ambarabaka. Zam tedy anao kena matsafaka mandeha aminakaty ha? Zam tsy lailako anao azafady vety anao koa mety ha? Anao aveteritsika mikoragna tsara tsika. Ao, fa hainao edy manafo tsisy raha ato hainao ndraiky koa mitady za ndraiky avoka anao mipetraka faray. Za mipetraka andro karaoka ty mariny l'hôpital ty. Anao ndraiky koa avy ne hitako foe za mambiganao anao malaky edy za ela. Ha, mare loatra de frein jiaby tsy nahazo. Ha, zalahy atao regny zary sy vitako frein koa sady tsy maty kiraronakany any zalahy. Ha, tsy ongo nitengery koa manafo azony be regny. Ha. Besy zany tengery agnatignatigny agny. Janogno hely hoe. Ha. Ha, raharahako zalahy sy ty fa setry marigny zany andeha lavilavitry fety fa tsy ho regniregnindreo tsy hitandreo milalagna io diridiry agnatignatigny aty za mangery fa azony be re zany fô jiaby nitokotoko ty angery tampoko zala. Ha, angosina baly nianiko anazoko niany mahita za marigny. Ha? Ah, zala fa tsy nahazo ko frein zala. Ha, fa vity koa niasa laginy tena fa isaigna feky niany. Ah, zala. Kay karakory somary taratara elo fa impody aloha edy. Mindroany edy fa somary mekimeky antsika fa anao zagaga za koa mandeha mare fa za hitanao taloha tary na hita lolo. Zegny, kay zay masesika be anao zao. Iake, nakasiky nakajiaby za tavela aminany. Aja minoko za velona za somary amany ely regny. Tsy ela. Eto ko nahitako raha volaniko aminao zagny antsika zao najanonao eto zany. Afaka fonehenehenao niany ndraiky fitiavanao magnangy. Ia, rira moseko. Izy nangala numero nakatamtak si Beta. Zalahy nareo tsy anao mitadiranandra manao tsy anao mavadin'olona alainao. Nahinaro marakarany. Anao ko tsy malao niandra tosiko fa iny navolako aminao zay mena io manaky eto fitibikany. Tangguk wani. Lo kira cepat tangguk wani. Apa?